Neges glir gan ddisgyblion ysgol Llanilar. Ar ôl timlo'n rwystredig gyda phroblem baw ci yn eu pentre nhw, mae'r plant wedi mynd ati I fyny newid. Dwi wedi creu y prosiect o'r enw Cyfarthfa Llanilar, achos dyn ni wedi sylwi bod lot o baw ci a yna bach o graffiti a sboriel ar draws y lle. Fi'n byw yn Llanilar a fi wedi stepan y fe o blaen a mae fe jyst yn... Mae fe'n drwg I plant bach a mae fe'n ycha fi. Mae fe ddim yn dda iawn i'r amgylchedd a mae gallu creu anifeiliaid a fel plant bach yn sal iawn ac ni'n gobeithio I stopio hwnna cyn mae fe'n digwydd. Do, mae pawb o'r ysgol wedi dod at ei gilydd I weithio ar y rap a gobeithio datrys y broblem ddrewllyd. Roedd e'n lot o hwyl I gwneud y rap. Roedd ni'n trialu cael geiriau sydd yn odli a wedyn rhoi nhw mewn I rap. Felly mae'r plant wedi mwynhau'r prosiect cymaint, felly na, maen nhw wedi mwynhau ond y peth yw, maen nhw wedi cael wir gwerth I weld pa fath o effaith maen nhw'n gallu gwneud I newid y byd. Ydy, mae'n a fi, ond gyda neges gryf y gobaith fan hyn y gweld llai o faw ci ar strydoedd y pentref. Cartref moethus I deulu dylanwadol iawn. Yma yng Castell Cyfarthfa, roedd perchnogion y gwaith dir yn gallu cadw llygad ar y dref. Roedd Merthyr Tydfil yn arfer bod yn dref brysur iawn ac yn cynhyrchu'r nifer fwyaf o dir yn y byd. A gyda'r parc a'r amgueddfa yn dathlu y penblwydd yn 200 oed eleni, mae yna ddigon o waith paratoi draw yn yr ysgol leol. Dwi'n teimlo'n cyffrous oherwydd mae Castell Cyfarthfa yn really bwysig I Merthyr ac dwi'n teimlo yn fach oherwydd dwi'n really fach o fy gwaith. Rydym ni'n excited am y gwaith I fod yn dangos mewn I Mae'r dramodydd Anthony Griffiths wedi bod yn cynnal sesiynau ysgrifennu creadigol gyda'r plant, a'r bwriad o ddangos y gwaith yng ngwyl len plant Merthyr ym mis Mai. Talking to the council for a couple of years of actually doing some creative writing in the schools, and last year when it started, because of the 200 years of Cyfarthfa Castle, we wanted to combine the both of them together. So all the kids have been doing poems or stories about Cyfarthfa Castle. I've learned as much as anybody about Cyfarthfa Castle. Dwi'n teimlo'n hapus I dathlu penblwydd Castell Cyfarthfa achos dwi'n meddwl bod yn y calon o Merthyr. Dwi'n wedi mwynhau gyda Anthony oherwydd ni'n gallu gwneud storiau a helpu Anthony gyda fel pethau mae angen. Digon o ddathlu a chofio nôl ar gyfnod prysur iawn yn hanes Merthyr Tydfil.